bwana wina ku Phalombe dzina lake Gift yemwe anthu amamudziwa kuti ndi Gibo anaganiza zokakhazikitsa bizinesi yake ina ku Mangochi, ndipo anapanga ulendo oti apite ku Mangochiko kukaona malo oyenerera kumanga factory ina kumenekoko. Unali ulendo wautali ndipo anafika malo ena omwe anayenera kupanga chiganizo mwachangu. Njira ina inali yoti akayenda pa galimoto azungulira zedi, ndipo njira yachiwiri ndiyoti akayenda pa bwato ndiye ndi maminitsi ochepa akhala atafika. Pofuna kuyigwira nthawi, Gibo anapanga chiganizo choyenda pa botipo, ndipo anapeza munthu wakabwato kakang'ono ndi kukwera kaboti kongokwana iye ndi opalasa bwatolo basi. Gibo anakhala chete mu bwalo nkumalingalira mapulani ake okamanga kumenekoko. Munthu odziwika bwino ndi anthu atayenda kaulendo pang'ono, Gibo anafunsa opalasa bwato nati, "Mani, inu dzina lanu ndani?" Inu mukudziwa ukamazimva ujentele kukonda kufunsa timafunso kwa nzako. Ndipo opalasa bwato anayankha nati, "Ndine Yusufu." "Oh, Yusufu, nanga mukundidziwa kuti ndine ndani?" Yusufu anayankha akumwetulira nati, "Ayi, sindikukudziwani. Koma mwandionetsesa bwinobwino. Simukundidziwa inu ine?" Gibo anasekerera nati, "Mukuyidziwa nyimbo ija yoti inathera mapenati kapena Phalombe music?" Yusufu anati, "Anta, ndine osaphunzira, makolo anandisiya kale kale. Chomwe ndimachita pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ndichapa madzipa basi, ndiye nchifukwa chake sindimatha kulemba ndi kuwerenga ndipo sindidziwa zinthu zina zilizonse." Gibo anazimva udite pamene paja naseka nati, "Kotero kusuku dziwaso kulemba ndi kuwerenga? Koma ayawo inu bwanji kwenikweni, ndiye moyo wanji umene uwu?" Anatero Gibo kopereka chiweruzo chake mu mtima akuti koma na uyu ndiye moyo wake ndi osafunikiranso. Yusufu sanayankhe kanthu, ulendo nkumapitilira. Atayenda pang'ono, Gibo analankhulanso nati, "Mwaona malo awo apopapo? Ndipomwe ndikufuna kumanga factory yayikulu pamene popo, ndipo kampani yanga idzakhala ikugulitsa madzi asiudi ku Mangochi konse kuno. Anthu muzidzagula madzi asiudi ochokera kumenekoko." Yusufu anaoneka obalalika nati, "Madzi asiudi ndiye ndi chani chimene chocho?" Gibo naye anali obalalika nati, "Kutero kusuku wadziwanso madzi asiudi? Ndikukamba za madzi ambotolo. Ndikukhulupirira unaonapo m'mashopu ena ku Mangochi madzi akugulitsidwa atayikidwa m'mafriji kapena ku tawuni ina iliyonseyo." Yusufu anasekerera nati, "Chibadwireni, sindinachokepo ine kuno ndipo sindinapondepo ku tawuni ina iliyonse, sindikudziwa kuti ku tawuni kumaoneka bwanji." Gibo anaseka nati, "Kutero kusu unapiteko ku tawuni kwina kulikonse? Koma abale, ndiye moyo wa mtundu wanji umene uwu?" Koma chongomaliza kunena mawu amene Gibo, mafunde anamenya boti nkuyamba kumira pang'ono pang'ono, ndipo Gibo anali opanikizika. Mantha atadzaza mwa iye, nzeru zonse zitamuthera. Kenako Yusufu anayitana Gibo nati, "Sa, apa zikuoneka zavuta. Boti ili limira, kodi mumatha kusambira?" Gibo mwa mantha anati, "Ayi, sinditha kusambira, sindinasambirepo ine." Kenako Yusufu anati, "Simuthaso kusambira? Ndiye moyo wa mtundu wanji umene usa? Chonde Yusufu, pangani zakuthekera kwina kulikonse mundipulumutse. Mukandipulumutsa mukandifikitse ku mtunda ndikupasani ndalama zochuluka zedi." Anatero Gibo pofuna kuthatha ndi moyo wake. Ndipo Yusufu anali munthu oti amasambira komanso ndi dolo populumutsa munthu m'madzi, choncho anampulumutsa Gibo ngati kachitsiru mpaka ku mtunda. Gibo akunjenjemera poganiziranso ndi mmene amamuyang'anira pansi Yusufu. Anamuyang'ana Yusufu nati, "Pepa kwambiri m'bale, ndimakuyang'anira pansi, ndimakupanga jaji posadziwa mbali ya udolo wako. Ndiwe katswiri kumbali ya pamadzi." Ndipo Yusufu anamwetulira nati, "Osadandaula sa, aliyense kungoti ali ndi udolo wake, koma chabe aliyense samadziwa udolo wa nzake, amadziwa wake okha." Gibo anapitilira ulendo wake, koma ataphunzira chinthu china chake chokuti aliyense mukumuonayo ali ndi udolo wake, olo ali pansi bwanji ali ndi udolo oti olo inu nkugoma nawo. Phunziro munkhani moyo uno, it's not about status kapena maphunziro ndi kutchuka, koma it's all about kufunikira. Inu mumazimva kuti ndinu dolo zoona.
koma ndinu osazindikira mukapitanso kwa ena mupezeka mwapita ku chipatala olo muli dolo kwanuko atha kukubayani Jackson olakwika inu mukuona ndi madigiri anuwo muli ndwi koma osaziwa zoti ndi olakwika alakwisa. Galimoto lanu litha kuonongeka kupita kwa makaniki ndi kukakuuzani kuti solution ndi kupaka komba weniweni Vaseline yemweyu akufunikira kuthira mukabuleta inu nkukhalanso mmodzi okagula kombayo kamba kaumbuli koma ena amati ndinu dolo kwanuko. Muyawo yemweyu yemwe anthu amati ndisaphunzirayu amapita ku John nkufika kuno nkuzamanga restaurant yabwino inu ophunzira kukupolani njala nkuzadyetsedwa ndi osaphunzira uja nkukhutisa mimba zanu. Umenewo ndiye moyo, aliyense ndi dolo ndi mbali yake. Moyo ndi ovuta uwu ndipo dziwani aliyense ndi dolo payekha ndipo akuyenereka aliyense alemekezedwe. Ifa Jean Studios timagulisa malonda osiyanasiyana online ndipo tili ndi WhatsApp group komwe timatumiza malondawa ndi kumawatumizira anthu m'madera osiyanasiyana mwachangu ndi modalirika. Kwa anthu ofuna kupanga join WhatsApp group limeneli ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share nkhani ya Gibo.